Ini. Bismillahirrahmanirrahim. Yang mananya ya? Ini aja tengah-tengah ya. Ya udah kebuka itu tengahnya. Oh, hati-hati. Kagak dilebihin tadi sih itu. Dia yang baliin Paneko. Ya berarti 38 mah. Itu kembaliannya 60 ya benar kok dilebihin kok. Enggak, harusnya kan 38.500. Iya. Jadi kembaliinnya Kemarin ini 62 berarti 38. oh. Dia 500 sih nggak usah. Karena udah langganan. Bismillahirrahmanirrahim. Namanya kita pengen tahu dulu. Ya sudah. Beluekeun siapa aja. Tah. Iya, benar. Al-Fatih kurma. The King of Tamr. Kurma Al-Fatih. Oke, satu lagi. Tambah lebih kan nempel. Penting aja. Wah. Buang tuh deh. Buang. Nah, kurma Al-Fatih. The King of Tamr. Kurma Al-Fatih. Premium Dates. Sudah sampai Kota Bekasi 2 ember. Jadi yang berpercikan yang Iya, 2 ember ya Bekasi ya Kak. Sudah sampai lumayan Kota ada Bekasi. 38.